المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين. قال رحمه الله تعالى: وأما الإحسان إلى الجيران فقد، situ jua kah? أمر به الله في قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب. Adapun bermula berbuat baik kepada tetangga, maka bahwasanya menyuruh Allah Ta'ala di dalam firman-Nya, yaitu pertama beribadah semua kepada Allah Ta'ala dengan ikhlas, jangan mensekutukannya. Nang kedua, berbuat baik kepada ibu dan bapak. Nang ketiga, kepada kerabat. Nang keempat, kepada yatim dan miskin. Dan sambungannya kepada jiran yang berkerabat dan jiran yang tidak berkerabat. وقد عظم رسول الله صلى الله عليه وسلم حق الجيران وحث على الإحسان إليه وبالغ في النهي عن إيذائه. Dan sesungguhnya telah membesarkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan hak jiran dan memaksakan ia atas supaya berbuat baik kepadanya. Bersungguh-sungguh ia melarang kita daripada mengganggunya. حتى قال عليه الصلاة والسلام: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه، أي يجعل له نصيبا من الإرث في مال جاره. Senantiasa Jibril alaihissalam berwasiat kepada aku dengan jiran, sehingga aku menganggap boleh jadi jiran mewaris lawan jirannya. وقال عليه الصلاة والسلام: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. Siapa sempurna imannya kepada Allah dan hari kiamat, niscaya hendaklah ia berbuat baik kepada jirannya. قال عليه الصلاة والسلام: من آذى جاره فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. Barang siapa mengganggu akan jirannya, maka seakan-akan mengganggu aku. Barang siapa mengganggu aku, seakan-akan mengganggu Allah. قال عليه الصلاة والسلام: والله لا يؤمن من لم يأمن جاره بوائقه، يعني بذلك شره وأذاه وفتنته. Tiada sempurna iman seseorang yang tidak merasa aman jirannya daripada gangguannya. والله أعلم. وحق الجيران عظيم، والإحسان إليه من أهم المهمات في الدين، ولا يتم الإحسان إلا بكف الأذى عنه واحتمال الأذى منه إن آذى، كما الصنيع المعروف وبذل الإحسان إليه حسب الاستطاعة. Bermula kesempurnaan berbuat baik kepada jiran pertama, yaitu menahani akan gangguan kita kepadanya. Yang kedua, sabar atas gangguannya kepada kita. Nang ketiga, kita berbuat baik kepadanya sekadar kekuasaan. وذلك وصف كل مؤمن كامل الإيمان. Itulah tandanya iman yang sempurna. كما قال عليه الصلاة والسلام: أحسن مجاورة من جاورك تكن مؤمنا، أي كاملا. Berbuat baiklah kamu terhadap jiran kamu, niscaya kamu diberi iman yang sempurna. وأحق الجيران بالإحسان الأقرب منهم بابا إليك فالأقرب. Adapun aturannya, kita handak bababari atawa kita handak bapa, babuat baik itu kepada jiran nang taparak rumah dulu lawan kita. Hanyar nang takajauh sedikit. وفي الحديث إن من الجيران من له ثلاثة حقوق. Ada jiran yang tiga haknya, yaitu جار المسلم ذو القرابة. Pertama jiran, kedua Islam, ketiga bakula. ومنهم من له حقان, ada nang dua, وهو الجار والمسلم aja. Artinya jiran dan Islam itu aja, tapi kada bakula. ومنهم من له حق واحد وهو الجار الذمي. Ada nang haknya satu aja, yaitu hak jiran aja. Karena orangnya itu kafir zimmi. Bakula kada, seagama kada, tapi jiran itu ada hak sebuting. فانظر كيف أثبت للجار الذي حق الذمي، حق الجوار، ya kan? حق الجوار, entahlah, مع كفره، تعرف به عظيم تأكد حق الجار ومحل عظيم تأكد ومحله، kalau nah. تعرف محله من الدين. فعليك رحمك الله بالإحسان إلى جيرانك حسب الإمكان بعد كف الأذى عنهم مطلقا واحتمال الأذى منهم إن كان. واستعن بالله واصبر وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وقد ذكر الإمام حجة الإسلام في الإحياء وغيره حديثا جامعا فيما ينبغي للجار أن يفعل مع جاره، فقال رحمه الله: قال عليه الصلاة والسلام: أتدرون ما حق الجار؟ حق الجار إن استعانك أعنته، وإن استقرضك أقرضته، وإن افتقر جدت عليه، وإن مرض عدته، وإن مات تبعت جنازته، وإن أصابه خير هنأته، وإن أصابته مصيبة عزيته، ولا تستطل عليه بالبناء فتحجب عنه الريح إلا بإذنه، ولا تؤذه، وإن اشتريت فاكهة تهدي له، فإن لم تفعل فأدخلها سرا، ولا يحرج بها ولدك ليغيظ بها ولده، ولا تؤذه بقطار قدرك إلا أن تغرف له منها. أتدرون ما حق الجار؟ والذي نفسي بيده لا يبلغ حق الجار إلا من رحمه الله. Hak jiran itu adalah pertama, apabila ia minta tulungi, ditulungi. Apabila ia minta utangi, diutangi. Apabila ia kasusahan, dibarii. Apabila ia garing, dielangi. Apabila ia mati, dilawati. Apabila ia mendapat kebaikan, ikut bersenang hati. Apabila ia mendapat kasusahan, ikut jua bersedih. Dan janganlah kita itu membangun satu bangunan kecuali dulu ridho jiran itu. Dan apabila manukar akan buah-buahan, hendaklah kita bari inya barang sedikit. Lamun kada jua, kada handak babarian, maka sambunyiakan buah itu tadi. Dan jangan sampai anak kita membawa buah itu tadi keluar, kelihatan anaknya. Kena kalau anaknya itu menangis, kalau. Dan kalau bamasak-masakan gangan, hendaklah, kalau keciuman baunya itu tadi, kukusnya, hendaklah dibari inya itu sedikit. Nah, adapun orang-orang yang bisa melaksanakan hak jiran ini, itulah cirinya orang nang bujur-bujur dapat rahmat Allah, nang sampurna. وقد كان السلف الصالح يبالغون في الإحسان إلى الجيران وكف الأذى عنهم إلى الغاية والنهاية، حتى بلغنا أنه كثر الفأر في دار بعضهم، فقيل له: لو اقتنيت هرا؟ وقال: أخاف أن يهرب الفأر منه إلى ديار الجيران فيكون ذلك أذى لهم. Urang dahulu daripada, artinya napa? Memelihara jiran tadi kada wani bainguan kucing. Karena kalau bainguan kucing, nah, tikus nang di rumah sorong bukah ka rumah jiran. وأما الإحسان إلى الأعصاب فهو مأمور به ومرغب فيه ومندوب إليه، وللأعصاب حقوق تجب مراعاتها وتتأكد المحافظة عليها. قال الله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، إلى قوله تعالى: والصاحب بالجنب. Adapun berbuat baik kepada sahabat itu pun disuruh dan sunat hukumnya. Dan bagi sahabat itu ada hak-haknya. Ya, firman Allah Ta'ala, والصاحب بالجنب. Artinya kawan. وروي عن علي أبو سلمة أنه قال: ما من صاحب يصحب صاحبا ولو ساعة من نهار إلا سئل عن صحبته يوم القيامة، هل أقام فيها حق الله أو أضاعه. Apabila kita itu bersahabat walau satu saat saja, niscaya kita ditanya bagaimana artinya dia melaksanakan kewajiban terhadap sahabatnya itu. Ditanya itu hari kiamat, apakah ia melaksanakan akan atau tidak. قال عليه الصلاة والسلام: خير الأصحاب خيرهم لصاحبه وخير الجيران خيرهم لجاره. قال عليه الصلاة والسلام: ما تحاب اثنان، ما تحاب اثنان إلا كان أحبهما إلى الله أشدهما حبا لصاحبه. Artinya, orang bersahabat itu nang paling kasih kepada sahabatnya, itu nang paling dicintai oleh Allah. في رواية أرفقهما بصاحبه. وأصل الصحبة صدق المحبة وصفاء المودة، ومهما كان ذلك في الله ولله فثوابه عظيم. Adapun bersahabat itu asalnya adalah kebersihan. Maka apabila ia karena Allah dan di dalam Allah, في الله ولله, artinya di dalam Allah karena Allah. Napa maksudnya? Artinya ikhlas tuh, ikhlas. Berkasih sayangan, apa ya, bersahabat ikhlas minta. Maka pahalanya besar. قال عليه الصلاة والسلام: قال الله تعالى: وجبت محبتي للمتحابين في، والمتجالسين في، والمتزاورين في، والمتبادلين في. Artinya wajabat ay sabatat. Sabitlah artinya cinta aku kepada dua orang yang berkasih sayang, atau kepada orang-orang yang berkasih sayangan semata-mata karena aku, kemudian dudukan karena aku, baelangan karena aku, bebebarian karena aku jua. Qala alaihi salatu wassalam, yaqulullahu ta'ala yaumal qiyamah, ainal mutahabbun bi jalali, manakah orang yang berkasih-kasihan bukan karena bakula, bukan karena urusan usaha, bakula kada, sama-sama usaha kada, ini kadada hubungan usaha, bisnis, kadada hubungan keluarga, tapi inya handak bakakasihan banar aja, handak bakakasihan banar aja inya. Nah, itu dicarii Tuhan kena hari kiamat. Mana orang nang bakakasihan karena aku itu? Al-yauma udhilluhum fi dhilli yauma la dhilla illa dhilli. Hari inilah aku beri keistimewaan mereka itu, yaitu diberikan naungan. Wa qala alaihi wassalam, "Man sarrahu an yajida halawatal iman, falyuhibbal mar'a la yuhibbu illa lillah." Barang siapa handak merasa manisnya iman, hendaklah ia tadi mencintai sesamanya karena Allah. Qala alaihi wassalam, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillih, yauma la dhilla illa dhilluh." Fadzakarahum hatta qala, "Wa rajulan tahabba fillah, ijtama'a ala dzalik wa tafarraqa alaih." Sama hadisnya. Wa idza ahabbal insanu al-insana wa alifahu wa sahabahu, li'annahu yuhibbullah wa ya'malu li ta'atihi ta'ala. Artinya mahabbah fillah wa lillah tadi, yaitu mencintai orang-orang yang saleh. Mintu aja sudah pahamannya. Artinya mahabbah fillah wa lillah, yaitu mencintai orang saleh. Itu aja. Al-hadis. Wa idza, apalagi, wa idza ahabbahu wa sahibahu li'annahu yu'inuhu ala dinihi wa yusa'iduhu ala thawabihi faqad ahabba lillah. Nah, demikian jua kalau mencintai seseorang yang menulungi akan dia, seseorang yang menulungi akan dia atas ibadah. Nah, si A baibadah, si B menulung, lalu si A tadi cinta lawan si B, si B cinta lawan si A, itu ngarannya cinta karena Allah jua. Gitu. Ada mencintai nang tukang tapasakan baju, mencintai nang tukang masakakan, mencintai nang tukang surungi makanan. Itu, jadi kita tuh hadak makan aja lagi. Jadi gawian tuh kan ya ka baju tuh tinggal memuruk memakai aja lagi. Ada sudah nang menulung-nulungiakan urusan-urusan itu. Ya ka sandal tuh tinggal merasuk aja lagi, sudah ada nang tukang andakakan. Itu samunyaan itu kita mencintai orang nang menulung itu tadi, artinya itu cinta kepada Allah jua. Nah, zahirnya aja manusia, hakikatnya Allah. Mintu. Nah, ada orang tukang masak. Kita ini, mun kita batatukar, kita jua bamasak, kita jua pulang anu membaca Quran misalnya, kebanyakan uyuhnya. Lalu kita spesial baca Quran aja. Nang tukang tukarakan ke pasar ada orangnya, nang tukang masakakan ada. Lalu kita nang tukang baca Quran ini mengasihi nang batatukar itu, mengasihi nang memasakan itu, hakikatnya mengasihi Allah. Sabab nang manggarakakan inya nitu bamasak, nang manggarakakan inya ka pasar nitu, nang maulahakan segala macam-macam itu samanya siapa? Itu pang tah. Nah, itu pang tah. Itu. Zahirnya aja mengasihi itu tadi. Padahal hakikatnya ka sana. Mintu tadi. Wa idza ahabbahu wa sahibahu li'annahu yu'inu ala dunyahu. Andai kata seseorang pulang menulungi kita urusan keduniaan. Ya kan? Tapi dunia kita ini allati yasta'inu biha ala ukhrahu. Nang cagar kita pakai kepada apa? Akhirat. Misalnya kita bisi pahumaan. Nah, itu lah. Ya kan? Ada orang nang menulungiakan mahumaakan. Pahumaan itu kan dunia. Nah, orang lain nang menggawiakan. Hasilnya gasan kita. Nah, kita ini baibadat. Nah, asal ini kita ini baibadat dulu kisahnya nah. Kita nah kisahnya baibadat kisahnya nah. Ada bisi pahumaan, orang lain nang mahumaakan tu. Lalu banyak anu diunjuk lawan kita mencintai orang nang mahumaakannya nih. Padahal pahumaan aja nah, dunia aja nah. Itu ngarannya hakikatnya mencintai Allah jua. Jadi luas babanaran agama Islam ini. Luas babanaran agama Islam. Luas. Wa idza ahabbahu wa sahibahu li'annahu, Masya Allah, Habib Abdullah Al-Haddad guru. Roh sidin ini nah, roh sidin ini nah. Padahal orangnya umur 4 tahun picak. Sehingga sampai jadi mujtahid. Picak mulai 4 tahun sampai mati, mata tu kada melihat lalu. Nyata Quran hafal, nyata kawa nang macam-macam ini nah. Hah? Yo. Artinya dasar nyata mana bahwa samunyaan itu nang baulah-ulah nitu Allah. Lamun bangsa manusia, jangan mata picak, mata nang celeng-celeng gin. Jangan umur 4 tahun, umur nang 40 gin. Mun bangsa utak banar aja, akal, kapintaran, kada. Dasar Tuhan. Dasar Tuhan habis. Nah. Oh, durian itu mun bangsa gula dicampur lawan banyu niur, napa ngarannya, santan kah? Gula lawan santan dicampur vanili, diudak, ulah sawadah sacangkir itu aja. Andak durian sabigi, baunya aja lain sudah, rasanya pun lain. Hah? Nyata banar sudah dasar Tuhan nang maulah nitu. Pabila sidin manggulai, manis duriannya. Pabila sidin maandaki santan, lamak. Pabila sidin maandaki vanili, harum baunya durian nitu. Barikit di tangan. Mun kada sampat basabun dulu, basalaman lawan urang, musti tahu urang bakas makan durian urang ini. Nah, itu tadi, han. Nyata banar nang ngaran Tuhan nang maulah tu nyata. Mbah kanapa nang sudah nyata nitu kita masih kada aja lagi ingat? Nah, itulah tanda sidin bujur-bujur Tuhan. Kita itu dasar bujur-bujur hamba. Nang ngaran hamba tu kada kuat kuasa, kada kuat kuasa. Kada kuat kuasa, di sinilah duduknya kita. Duduk itu di kahambaan. Jangan tapingkuti gitu urang. Duduk itu diangkat tangan. Nah, nah, angkat tangan itu maknanya Allah nang akbar. Jangan duduk di Allah sini. Jangan duduk di akbar sini. Duduk di angkat tangannya ini nah. Duduk di mata tunduknya itu kan kita sembahyang badiri batul. Musti nah batunduk kalau malihati pasujudan mintu kalau, mintu kalau aturan. Jangan mintu nah, jangan batalungak. Nah, nah angkat tangan pulang tu kalau angkat tangan. Nah, ada nang akbar, nang cagat Allah. Jangan duduk di Allah, jangan duduk di akbar. Duduk di randah sini. Ditunduk situ nah, situ kadudukan parasaan. Ini duduk parasaan, bukan duduk perkataan. Kalau perkataan itu bisa aja, tapi parasaan kita itu hamba. Jangan ada di luar daripada itu. Nah, badan kita ini adalah tabungan. Tabungan isinya darah, darah itu najis. Tabungan kamih najis itu najis jua kamih. Tabungan tahi, tahi itu najis jua. Ka situ kamari, walau napa, walau napa, tatap aja hamba, tabungan di badannya ini najis sanyaan. Nah, nang ngaran Allah nitu nang akbar. Allah akbar nitu. Allah Akbar ini hakikat daripada seluruh sesuatu. Hakikat dari seluruh sesuatu, Allah nang akbar. Nang lainnya samunyaan kadada kisah nang ngaran makhluk tadi pang. Itu hakikatnya, hakikat seluruh sesuatu, bukan hanya rahasia manusia aja, bukan. Hakikat seluruh asya, Allah nang akbar. Itu samunyaan nang di dalam sembahyang itu nang dipilih samunyaan. Samunyaan barang pilihan. Di dalam sembahyang itu tidak ada barang nang tidak pilihan. Semua pilihan. Semua pilihan, semua anu kenyataan dan semua ada jua nang dipadahakan bayangan. Ada kenyataan, ada bayangan dalam sumbahyang, dalam sumbahyang. Sumbahyang itu adalah sebaik-baik pakarjaan. As-salah khairu maudhu. Hah? Istakthir au aqil. Sumbahyang itu sabagus-bagus pakarjaan, tasarah nyawa, ujar Nabi. Handak banyak, handak sadikit, tasarah nyawa. Pabilanya Tuhan mambari sadikit, kada kawa lagi kita manambahi. Pabila Tuhan mambari banyak, kita kada kawa ngurangi, tasarah pambarian Tuhan. Namun kita akal ini cuma inggan ahtiar lawan usaha. Ahtiar usaha itu pun pulang, iya dari Tuhan jua, dari Tuhan. Kalau pang ahtiar itu kita nang maulah, usaha itu kita nang maulah, oh, pabila pulang bisi kudrat. Nah, walau usaha akhtiar itu ada pandapat Ahlussunnah wal Jamaah, tatapi pandapat Ahlussunnah wal Jamaah jua, usaha dan akhtiar itu kadua-duanya pun daripada perbuatan Tuhan jua. Wallahu khalaqakum wa amalakum. Wa ma ta'malun wa amalakum, ada kalu kata-kata ta'malun, amalakum, ada kalu amal, sabutannya ada kalu itu usaha ikhtiar. Tapi amalakum tu Allah jua khalaqa. Jangan ada sedikit pun kita menganggap usaha kita itu berbekas, ikhtiar kita itu menghasilkan. Di luar dari kudrat Tuhan ngarannya, bulat semuanya. Tapi ada usaha ikhtiar, utak ni pang ada akalnya digunakan. Matinya urang baakal nang disuruh. Munnya kada baakal, kada disuruh. Mukallaf itu. Munnya kada mukallaf, kada ada suruhan apa-apa. Akal nang napa? Itu pang paling tinggi bacaannya akal itu sirrullah, rahasia Allah tuntung. Hakikatnya tidak ada nang tahu kecuali Allah aja. Kada nang tahunya hakikat akal itu. Cuma kita menyambat ngarannya akal, andaknya di mana? Kada kawa coba belah utak di mana andaknya akal, pariksa kada nang tahu di mana andaknya itu. Rahasia. Akal itu adalah misbah seluruh badan kita. Bahkan akal itu pada hakikatnya di luar dari badan kita, di dalam dan di luar. Di dalam dan di luar. Nang kaya kita telah masukakan rote ka dalam gadur seng nang penuh lawan banyu, maka rote itu tadi dikulilingi oleh banyu, di dalamnya banyu, di luarnya banyu. Maka si banyu ini di dalam ada, di luar ada. Nang kaya itulah di dalam pambicaraannya akal itu, di dalam badan kita ada, di luar pun ada. Apabila akal ini dibarikan sempurna dan sofi dan bersih, maka nang di dalam dada ini katahuan nang di awak, nang di luar awak pun bisa kalihatannya jua. Karena akal itu luas. Nah, luasnya rahasia Tuhan. Jangan dipadahakan akal itu terbatas di utak aja. Bukan. Bukan. Nah, iya ini nang wajib dijaga nah. Wajib dijaga nah. Jangan sampai meminum minuman keras. Akalnya napa kena? Nah, jangan talalu banar kurang guring. Jaga. Ngini ulahan Tuhan jua akal ngini. Lalu pulang pikirannya si akal ngini ulahan Tuhan jua. Karena mangandang akal ngini disandarakan kapada akal, ngarannya ahtiar. Disandarakan pulang kapada awak nang mati ngini, ngarannya usaha. Karena awak ngarannya usaha, karena akal ngarannya ikhtiar, karena ikhtiar pun milik akal punya. Usaha itu kenyataannya awak ngarannya. Jadi ikhtiar dan usaha. Usaha awak, ikhtiar akal. Dua-duanya ini, empat-empatnya ini semua wa amalakum. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ay wa khalaqa amalakum. Di situlah timbul i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah bahwa wahdaniyat pada af'al itu adalah manafiakan kam munfasil fil af'al. Adapun muttasil itu memang macam-macam. Ya, lihat. Kam munfasil fil af'al. Nang dinafiakannya kan munfasil. Muttasil kada ada lain, ini ngaran sarongonan inya aja nang bagawi. Wahdaniyat kalu kah? Sifat 20, nang 20 nitu, nang diwajib tu, nang tapakai banar waktu kita baibadah ini, wahdaniyat nang tapakai banar. Nang tapakainya yaitu di af'al sini, wahdaniyat nang walaupun mengena sudah, wahdaniyat fidzat, manafiakan dua kam, Muttasil munfasil, fil asma mintu jua, fis sifat mintu jua, fis sifat mintu jua. Nang fil af'al ini manafiakan satu pun. Nang ini nang jadi pakaian di waktu baibadah, supaya ibadah itu jangan ada wala tusyriku bihi syai'an tadi. Jangan ada sedikit pun bau-baunya syirik. Nah, itu. Jangan ada sedikit bau syirik, jangan ada sama sekali. Jangan ada. Sakadar syiriknya, sakadar itulah sedihnya. Sakadar syiriknya, sakadar itulah sedihnya. Karena syirik itu hijab, setiap urang tadinding, musti aja kada nyaman. Ngaran ja gin tadinding. Kada nyaman. Gitu. Han, usaha ikhtiar, napa aja nuntut ilmu usaha ikhtiar, bacari usaha ikhtiar, ya kalo? Lamun nang bujur-bujur muathirnya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala aja. Luas banar anu-anu urusannya ini tadi, cinta-cinta karena Allah ini luas. Bukan hanya cinta karena Allah itu artinya jikir aja, kada. Hatta manusia nang manulungi kita pada jahirnya urusan usaha dunia, kita mangasihi nang itu tamasuk karena Allah jua cintanya itu. Nang tadi, nang artinya sabatat mahabbati, nang urang itu jadi kacintaan Allah. Jadi kacintaan Allah. Lamun Allah nang cinta, kada tahu lagi ya. Sedangkan urang cinta karena Allah, sudah lumayan nang dicintai itu mendapat hasil. Apalagi Allah Ta'ala nang cinta. Tuhan cinta itu bukan karena bangarana, kada sing karanaan lalu. Lang masih bakarana kah cinta lawan kita, sudah lumayan kita merasa nyamannya. Apalagi nang kada bakarana nitu, nitu nang cinta. Gara-gara mahabbah fillah aja tadi. Nah, iya, setiap urang bapakarjaan maulutan misalnya atau mi'ratan talah, ada nang manulungi awaknya, tukang bacaakan, ada nang manulungi mikrofonnya, tukang pasangi. Ya kah? Ada nang manulungi masakannya, ada nang manulungi duitnya. Ya kalo? Sahingga jadi satu. Nah, satunya di mana? Satunya yaitu majelis maulud. Satunya majelis mi'raj. Itu ngarannya bacacintaan karena Allah ngarannya. Karena Allah ngarannya. Iya, nang lalu kita berdoa aja berataan, mudah-mudahan dapat syafaat Rasulullah aja. Sabab ini gawian ini mi'raj Rasulullah. Nang ini bagiannya awak, nang ini duit, ya kah? Nang ini bagiannya tikar, mainjami tikarnya, nang ini parepennya, nang ini garunya, nang ini lampunya, nang ini manyapuyakan, nang ini mauraiakan, nang ini manyurungiakan, nang ini babasuh, sanyaannya nitu tadi jadi satu, ngarannya bacacintaan karena Allah, sabab urusannya ibadah. Iya, terima kasih jar kepada seluruh napa? Artinya napa? Nang membantu-membantu, baik napa? Artinya napa? Anu, moral maupun material, baik artinya pikiran, uang, napa-napa aja, ada kalau sini napa kan itu jar protokolnya lagi ada dan lain-lainnya jar, sehingga terselenggaralah peringatan Mi'raj Rasulullah SAW pada ini malam. Sekian. Wassalamualaikum ya warahmatullahi wabarakatuh. Ujar sidin ta. Gampangan nah, tuntung, malam isuk pulang di manakah? Kaitu jua ta. Nah, ini ada ini, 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 ini. Sanyaannya nitu kada, siapa nang manggarakakan sanyaan nitu siapa? Ham, ngarannya. Nah, itu tadi pang ngarannya tadi. Lamun urang tah hobinya ma'rifat. Hobinya, ya kalo? Nah, kaini, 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 sampai kepada nang sanyaan maulah ini siapa? Nang maulah sampai terjadi ini siapa? Sampai ka situ ma'rifat ngarannya. Mun urang hobinya ma'rifat, tahu lagi inya, sugih banar tu pang hatinya. Sabuting dapat ma'rifat inya. Amun hobinya makrifat, maka kita disuruh makrifat jua di sini. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lihati tafsirnya, liya'budun ay liya'rifun, supaya makrifat. Kanapa kada langsung? Ya kapang wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'rifun, langsung aja liya'rifun. Kanapa jadi liya'budun? Karena ibadah ini jalannya makrifat. Jadi lamun urang handak makrifat, baca kitab, jadi makrifat lah. Kada bisa, musti baibadat jalannya. Nang wajib lawan nang sunat digawi. Kalu nang wajib ditinggalakan, nang sunat kada tapi digawi jua, datang di mana dapat makrifat? Itu cuma dakwa bila bayyinah. Nang urang bujur-bujur dapat makrifat itu, inya ada lurungnya, nang wajib selesai, nang sunat pulang digawinya, hanyar diupah lawan makrifat. Itu nang jadi liya'budun ayatnya, bukan langsung liya'rifun. Li'annal ibadah thariqun lil ma'rifah. Macam-macam handak sampai pas dengan kada jalannya, kenapa handak sampai kada berjalan dulu? Jalannya jalan mana? Nah, urang mutalaah kitab makrifat aja, mbah mutalaah, mutalaah, rasanya sampai salah. Itu ilmu aja hanyar. Ha, sampai pada ilmu, baluman sampai pada amal, nya sampai pada ilmu dulu, hanyar sampai pada amal, hanyar sampai nang sabujurannya. Ujar nang kisah, ini samunyaan ujar tadi pang. Kita pang napa, hanya ulun pang napa, kadada lain daripada urang awamul awam ini memohon kepada Allah Ta'ala supaya dapat syafaat barkat aja urang awamul awam. Awamul awam. Kadada nomor lalu-lalu, minta barkat syafaat aja. Baca Fatihah haja kada tapi bujur dimapa handak. Ini syafaat saja lagi nang diunting, syafaat saja rasanya seluruh segi, setiap segi diperiksa-periksa, kadada harapan jua sudah, kecuali syafaat aja lagi. Bantuan urang saleh aja lagi, habis aja. Buntu semuanya di setiap segi buntu. Tang ada aja penyakit di sini, di sini, di sini. Ada aja. Cuma ada harapan lagi, harapan syafaat mudah-mudahan. Iya nang lalu membaca Ratib Haddad, baharaan syafaat Habib Abdullah Haddad. Membaca doa-doa atau kasidah Habib Abdullah Idrus, mudahan dapat barkat Habib Abdullah Idrus. Membaca Ratib Umar Attas atau nang lainnya, mudahan dapat barkat Habib Umar Attas. Baca mudahan dapat Habib Abu Bakar bin Salim. Tinggalnya tabarruk, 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 tabarruk aja. Tasyaffu', tasyaffu', tasyaffu'. Istighosah, istighosah. Itu aja yang bangsa sorong. Aku pang lah asa kadada jalannya. Ada semuanyaan titik nang hirang, di mana aja ada hirangnya. Kadada bersihnya. Itu aja awamul awam. Kenapa? 4 tahun umur hafal Quran, 4 tahun umur dua hatam siang, dua hatam malam, 4 tahun umur 200 rakaat saban malam sembahyang. Picak pulang mata keduanya. Bajalan sorangan pulang, kada ada handak dituntun oleh kawal, kada mau, jangan di sini. Jar aja. Bagamat ya kalau tak ka rumah guru mendatangi sorang hanya biar balampu jua, mata picak itu kada perlu besenter-senteran. Dasar bujur Tuhan nang maanunya. Jadi kita taufik, dasar yakin bujur, dasar taufik, dasar taufik habis ya. Lamunnya kada taufik, dasar kada tah habis ya. Munnya kada taufik, ada tah habis ya. Taufik. Nah, lalu kita memohon kepada Allah ini dengan barkat nah tadi, nang dimohon Allah kada, ngarannya qasdan wahidan. Ngarannya qasdan wahidan. Kuncinya daripada urusan ini qasdan wahidan. Apabila qasdan itu bercampur-campur, hasilnya bercampur-campur jua. Salamat di tengah jalan karena qasdannya wahidan. Tahalang-halang di tengah jalan, tatahan-tahan di tengah lorong karena qasdannya bercerai-berai. Nah, ada bercabang. Kalunya cuma satu aja, akar mana aja, kada bercabang-cabang, sampai kepada nang ditujunya. Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikirimi Jibril, kawal di jalan. Jalan Muhammad, sir Muhammad, ya Muhammad, sir ya Muhammad, sir ya Muhammad, sir ya Muhammad. Macam-macam di jalan ini. Barupa napa? Surga, dimasukinya lagi surga. Barupa melihat neraka. Nah, ya kah? Barupa itu panggilan, itu panggilan ini. Kan banyak panggilan nih. Dipanggil si A, dipanggil si A. Banyak panggilan-panggilan. Talu pang sidin panggilan itu nang dituju sidin kada. Kada mau dipanggil-panggil, kada mau. Nah, ya kalo? Ya kalo? Bahaya, bahaya di balakang, bahaya di balakang, bahaya. Nang cagar manggusangakan, nang mamatii macam-macam di balakang nih. Api nih. Ya kalo iprit, ya kah? Kada mambabali. Jangan Nabi mamalingi, jangan Nabi malayani, kada. Jalan aja sidin. Habis ya, jalan aja. Amas diunjuki pulang, batatah-tatah, batangga. Urang-urang nang harat-harat, nang pamulaan panuhanya manusia, Nabi Adam, diandak di ruangan pertama menyambut, menghormat dengan kata-kata nang luar biasa hormatnya. Nabi tidak bagarak hidung sidin. Kalu pang urang tuha nang menyambut, lalu hebat hati. Lah, kada, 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 Nabi kada terpengaruh dengan sambutan urang tuha. Takumpul samunyaan nang harat-harat di Baitul Maqdis, ya kada? Nabi Muhammad disuruh jadi imam, kalu pang merasa hebat, tidak ada. Kada terpengaruh dengan adanya seorang meimami seluruh nang harat-harat. Kada terpengaruh. Buktinya kada terpengaruh, terus sidin bajalan. Ya kada terpengaruh, di situ aja sidin, di situ aja ada tatahan di pangkat imam tu pang, tatahan di pangkat imam tu pang. Terus, kada tatahan di pangkat situ sidin. Amas, titiannya amas lawan batatah-tatah. Amas itu manjadi kajajakan sidin, dijajak aja. Kada jadi tujuan. Nah, pakaian pulang si Galuh. Intan macam-macam. Muhammad, coba anu, lihati aku satumat ja. Dunia kan ini. Ya kah? Ya kalo? Perhiasan dunia. Tuha banar pulang urangnya, bungkuk pulang, baliuran pulang, gigi habis, mata kada melihat lagi, suara babayanya, "Muhammad, singgahi aku." Kalu pang artinya diga, anu, melihat urang tuha nih, lalu maras Nabi Muhammad, tagaduhi nang tuha ini, ampih bajalan. Padahal ni umur dunia, sil Nabi Muhammad jalan aja. Jadi memang kada manggaduhi napa-napa, samunyaan kada digaduhi. Kada, kada. Nah, Isra aja hanyar, baluman Mi'raj lagi. Jadi ujar guru, Isra Mi'raj nitu intisari daripada seluruh kitab, baik Qur'annya maupun Injilnya, Zaburnya, Tauratnya, Suhufnya, apa aja intisarinya Isra Mi'raj. Mbah perjalanan, safar ilallah, sampai usul untung, sampai babulik pulang. Bajalan sampai babulik pulang. Kadanya nang basampai baranai pang, babulik pulang nya. Nabi Muhammad basampai kaya Tuhan itu, di sana aja batahan di Sidratul Muntaha kah? Tu ka rumah jua pulang. Artinya makam tu sampai ka baqabillah jua. Nah, artinya ka situ babulik pulang jua pulang. Lamunnya di situ aja, kada sing susumbahyangan lagi ya. Iya kalo, mbah kada lagi, babulik pulangnya, babulik pulangnya. Jadi sakadar, artinya sakadar Tuhan mambari itih di dalam perjalanan Isra Mi'raj, matinya sarahnya Isra itu banyak, sarahnya hadis tuh ada dardir, ada itu, ada ini. Ya kan? Ada karangan urang Indonesia nang tinggal di Makkah, mangarang jua, ya kalo, Isra Mi'raj karangan si anu, ada Habib Usman, urangnya Arab, mangarang bahasa Indonesia, bahasa Malayu, ada jua Isra Mi'raj Malayu, karangan Usman Betawi. Masing-masing lah itu tadi, artinya dapat mamaham-mamaham. Di situ perjalanan ruhaninya manusia ini, karena Rasulullah itu menjadi ikutan. Nah, ya pintangan nang tadi, nang kada terpengaruh, kada terpengaruh, kada terpengaruh. Disambut oleh nabi-nabi nang harat-harat, jadi nah. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi, ingat lagi? Nabi Isa lawan Nabi Yahya. Nah, ingganan Nabi Adam aja dulu nang menyambut tamu pertama. Bah, mun kita nang awamul awam ini sapa disambut urang nang hebat banar nang menyambut di lapangan. Bah, sapa bisa ya, sapa bisa ya, sapa. TB semua. Wah, nang harat tu menyambut unda nah, nyawa lah kalau tahu. Wah, hanya di hati kan. Nah, Nabi kada terpengaruh. Napa? Kalau pang ada suara-suara, ada, napa, Mat? Ini lawasnya bajalan nih, kenapa kada ada banyu nang dikinum-kinum? Ada. Atau ya, nak bajalan kete, ada jua basangu termos. Apalagi basangu nasiba, nasikan tuh. Nasi kuning kada ada urusan itu. Kada ada, mun kita sekalian gabin, sekalian macam, macam-macam. Nak ke belakang rumah aja. Nah, urang tujuan urang qasdan wahini sebetulnya tujuan urang kan bercampur, bercabang-cabang. Lalu apabila tujuan satu, pasti ada ujian di tengah jalan. Bujurkah tujuan satu? Diulahakan cabang-cabang sabagai isyarat atawa umbayang atawa majazi atawa khayali. Nah, nang khayali ini, nang hayal-hayal ini wujudnya adalah seperti ujian. Bujurkah qasdan wahidan? Lamun imannya itu dibari Tuhan kuat, nang ini hayal, kadada maujud hakikatnya. Nang maujud itu dimanapun nang hakiki ada itu aja. Jadi qasdan wahidan itu sambatan aja qasdan, padahal bukan qasdan lagi. Itu pandangan nang satu, bukan tujuan lagi. Kalau pandangan masih model jauh lagi, bisa terpisah. Masa pandangan lawan nang memandang itu bisa parak, mesti ada antara. Munnya parak, kadada lagi terlihat, tersampuk. Isra Mi'raj, iya jar arwah julak, banyak banar nang aja urang-urang nang solih-solih nih mendangarakan kisah Mi'raj. Harayan nang tukang bacaakan ini. Bapala kaya mengesahakan motor ini nah, apabila dibuati sampai mengesahakan aja. Ada nang mendangarnya langsung dot diambilnya motor tu, diisiinya, digas nya. Nah, bisa sampainya macam-macam jua pang lihat di balakang lah. Eh, tunggu unda, tunggu unda. Jua. Eh, lihat unda, ada bagaduh. Nah. Ya kadang-kadang macam-macam, ada mendengar suara waktu kita baibadah nih, mendengar telinga kita nih ada suara bunyi napakah, bunyi napakah, ada nang bunyi halalintar, ada nang bunyi nang model nang mambisiki macam-macam. Samanyaan itu kalau kita menurut Nabi, kita kada melayani nyawa, bukan maksud unda. Nah, urang menciumi tangan kanapakah? Urang datangan, urang langit, urang bumi, urang mana-mana. Sina daksina. Sabang Merauke. Tidak mempengaruhi. Tujuannya bukan itu. Artinya tetap inya berjalan aja. Kalau pang limbah dapat itu, tapi saya beranai ya. Itu aja sudah digawi kada. Habib Abdullah Haddad waktu perjalanan itu siahah di hutan, siahah di padang-padang, siahah pasihu, pasiru, macam-macam, sampai tumbuh-tumbuhan bepada, "Assalamualaikum ya wali Allah, ulun ini khasiatnya untuk ini, untuk ini, untuk ini, pengobatan." Tetap ini, hendak ada hendak jadi tabib di sini. Terus saja enggak. Besi-besi bepada ulun pun khasiat ulun untuk ini, batu bepada jua ulun khasiatnya ini, unda kada hendak jadi tukang tangguh ya sidin, terus saja. Han? Kitabnya bahari ada, kitab suluknya Habib Abdul Haddad. Nang ampunnya Habib Alwi bin Muhammad Al-Haddad, Bogor. Mungkin diinjam oleh Haji Asmuni, Abah Muni, mungkin diinjam aja. Haji Asmuni manampaiakan lawan Guru Saman. Ulun disuruh Guru Saman membaca. Sedikit aja, halus aja nang kaya Alfiah aja tah. Kaya itu aja. Tulis tangan. Itu mulai suluknya Habib Abdul Haddad sampai wasilnya, sampai kembalinya ke masyarakat. Babulik menghadap masyarakat pulang. Dikit aja. Di antaranya iya tadi ujian di tengah jalan itu nang artinya selalu merasa-rasakan kita sudah sampai. Buktinya sampai, besi bapadah. Buktinya sampai, ini puhun kayu bari salam. Padahal masih di jalan. Hilang semuaan itu. Nabi Muhammad tuh sampai ke Tuhan tuh, jangan itu, Jibril dah kadada lagi. Jibril kadada lagi. Ya kalo? Hah? Jibril kadada lagi kalo? Ujar Jibril, mun aku umpat naik, hancur kami. Nah, kadada lagi, kadada, habis, kadada lagi. Pang, lalu tenangnya tenang banar, ya kalo? Nah, itu kada gampangan. Ujiannya banyak di tengah jalan ini. Dua macam kalo jar, nang manggembiraakan lawan nang ringkasannya, ya kalo? Nang dua macam ini samunyaan ujian di tengah jalan. Nang sampai itu kadada lagi nang dua ini, habis dunia. Nah, isinya artinya sangunya, sangunya urang bajalan ini qasdan wahidan. Apabila qasdan wahidan dipegang, dipegang terus, ada kena nang handak memecah-mecah tujuan nah. Nah, ini sudah dipingkuti, jadi kada terpengaruh. Pengaruh. Kada terpengaruh. Bajalan aja. Ujar urang bahari, malihat bahagian mata, mandangar bahagian apa? Kuping. Lamun batis sorong tetap napa? Jalan. Kalu pang dah mandangar, batahan. Jalan terus. Sampainya pabila aja, kadada batasnya, ya. Gitu orang kadada batasnya ini. Kadada batasnya, terus aja. Jadi ujian itu tadi, wa nablukum bisyarri wal khairi, wa ilaina di sini qasdan wahidan turja'un. Kalau kada rujuk kepada Allah, nah itu tadi. Oleh sebab itu taubat itu adalah tandanya wasil. Tandanya sampai adalah taubat. Taubat itu rujuk. Wa ilaina turja'un. Nabi Adam waktu di dalam surga adalah titelnya menurut ulama nang hak adalah bukan nabi, hanya wali aja. Sebab wali itu mahfuz, bukan maksum. Nah, itu. Iya, tak? Tapi jawaban Habib Abdullah bin Muhsin anu, Al-Attas, Abdullah, Ustaz Bogor, ujar sidin, itu min qabli an yu'lama annahu maksiatun. Jadi, falaisat maksiat. Nabi Adam belum diberitahu hukumnya itu adalah maksiat. Jadi sidin memakan buah khuldi itu. Mun balum diberitahu kan ada masalah. Ujar sidin, jawaban sidin tuh. Kada gampang Said Bogor. Oh, kada gagampangan. Habib Alwi aja nang tadi murid sidin. Habib Alwi nang Marina. Habib Muhsin lah. Alwi mulai. Wah, hebat banget. Alwi itu di Bogor, keramatnya di Bogor. Habib Alwi itu. Walhasil rujuk tadi wa ilaina turja'un, kembali kepada Allah. Minta ya ke semalam kita nang mulia, kembali siapa nang mulia? Allah. Kembaliakan nang mulia Allah. Artinya kita sekarang apa? Hina. Minta babulik, ngarannya babulik. Sorong asalnya mulia, babulik ke hina. Itu kan arti rujuk. Nah, di situ tah. Di situ kan tah. Kada tahu ya, apakah? Kada tahu ya. Nah, ujiannya iya tadi barupa ini, barupa ini. Itu aja. Tinggal lagi kita itu nini kah nang kita maksud? Nang nini kah nang kita maksud? Nang mana? Qasdan wahidan. Ilaina turja'un. Anna ila rabbika muntaha. Wa Wa idza ahabbahu sami'a annahu wajada ta'ahu yamilu ilaihi wa nafsuhu tasta'nisu bihi. Apabila cinta kepada sesuatu tadi lantaran tabiat banar aja. Nah, ini misalnya kita katuju lawan apa? Sate ayam, ya kah? Sate ayam atau sate napa ya kita? Sate napa nang rajin terasa beliuran mendengar habarnya tah. Sate anu, napa namanya? Sate napa namanya tuh? Lain ati, lain apa namanya? Kura. Ya tah, sate kura. Itu ngarannya cinta karena tabiat. Aw li annahu yu'inu ala dunya aw asbabi ma'asyirati tamattu biha. Atawa mencintai urang nang menulungi dunia, nang dunia itu untuk dunia jua. Paham lah tak? Inya mintu aja ujar guru. Nah, ini nalah si A. Nah, ini nah si B. Alung amun si A ini urang apa ibadat. Nang ini kada. Nah, nang urang nang manulungi urang paibadat, lalu nang paibadat tu mencintai urang inya, cinta ka Allah. Lamun nang kada paibadat ini, ada nang manulungi, lalu ini manulungi urang ini, kada karena Allah. Mintu aja tah lah bisa. Yang ini nah, yang ini li annahu yu'inu ala dunya wa asbabi ma'asyihi allati yatamatta'u biha banar aja. Fatilka mahabbatun tabi'iyah laisat minal mahabbah lillah, ana lillah fi syai'in. Fatilka suhbatun nafsaniyatun iqtadaha mailut tabi'i, itu artinya anu mahabbah biasa, artinya kada termasuk di dalam agama ngarannya. Iqtadaha mailut tabi'i, walakin, tapi hukumnya kada haram jua, walakin mubahatun, boleh aja jua ini. Kalau pang haram kada, bapanya mencintai itu jar, bulih aja, kada berdosa jua. Cuma lamun handak nang jalan nang urang saleh ini, nah itu pang tadi, ya kan? Nang dicintai tadi urusannya urusan nang menjurus kepada ibadah. Wala'allaha la takhlu min, nah, artinya, tatapi ujar sidin, ujar Habib Abdul Haddad, ya kah? La'allaha, boleh jadinya ada jua kebaikannya. Kanapa jadi la'alla? Sidin ingat lawan diri sidin tu hamba. Lamun hamba itu ada lah berilmu? Kada ada. Karena kira-kira. Mun kira-kira tu zon. Zon itu memang hamba yang ampun zon itu. Mun Allah kada ada zon-zonnya lagi, mustahil bersifat zon. Nah, la'alla urang duduk di kahambaan kada? La'alla urang duduk di kahambaan. Min khairin. Nah, itu tadi. La takhlu min khairin di sini. Iih lah. Insya Allah ta'ala. Pulang lah. Baturun banar nih. Misalnya tadi duduk di hamba itu, insya Allah pulang. Amma idza ahabbahu wa sahibahu li annahu yu'inu 'ala al-ma'asi wad dhulmi, yusa'iduhu 'ala asbabil fisqi wal munkari, fatilka mahabbatun wa suhbatun madhmumah qabihatun. Wa hiya fi sabili syaitan, ini lalawanannya nih. Wa laysat min Allah fi syai'in. Wa hiya allati tanqalibu fil akhirah adawatan. Wa rubbama inqalabat fid dunya qabla al-akhirah. Qala ta'ala, al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illa muttaqin. Jadi, fayanbaghi laka ayyuhal akh, an la tuhibba wa la tashaba illa ahlat taqwa wal ilmi. Maka nang sacucuknya, nang sacucuk-cucuknya lawan engkau, bahwasanya engkau janganlah bersahabat kecuali urang nang takwa, nang didasarkan ilmu. Wa ahlaz zuhdi fid dunya min ibadillah, dan urang-urang nang kadada dunia itu tamasuk di dalam hatinya. Nah, acan kada tamasuk dalam hati, karena acan tu ada wadahnya di dapur sudah. Ya kan? Di mangkok kah, di mana kah? Duit di mana rajin nyimpan? Dalam lamari. Lamari itu lawan hati kita lain. Jadi duit itu dalam lamari. Jangan ada harapan duit tu. Kawalah duit dimasukkan dalam hati ini, kawalah. Kada kawa. Andai kata di sini jua duit dibuat di kantong sini, nah, buat di kantong. Kantong tu iya hati lah. Lain jua, cuma bapintangan banar lah. Bapintangan aja. Kada kawa membuat duit ke dalam hati, kada kawa. Nya wadahnya lain aja sudah. Am sudah balain aja Tuhan madahakan wadahnya. Parasa banar ya, nang tabuat di hati itu parasa. Nya kawa. Lurang mana membuat ada luangnya. Ya kah? Nah, itu. Itu zuhud tadi, min ibadillahi ta'ala. Tapi menurut Junaidil Baghdadi, arti zuhud itu jangan kita mengakui milik kita. Kalau Junaidul Baghdadi itu imam bagi napa? Imam bagi tasawuf, imam tasawuf Junaidul Baghdadi. Ujar sidin, zuhud nitu tahu kah nyawa? Jangan merasa nyawa ampunnya. Napa kanapa kah? Jangan merasa sorong ampunnya. Itu aja. Sebab itu milik itu Allah punya, nang kaya kita ni syibhul milik, uiddat lil muttaqin. Syibhul milik aja. Nah, itu nang tapakai Alfiyah tuh. Wallamu lil milki wa syibhihi wa fi ta'diyatin aidan wa ta'lilin kupi. Ujar bahari, kopi ente. Iya kah, syibhul milik tapi parasa milik. Parasa milik, ini nang ngalihnya. Nang kada milik kita kah, parasa milik, nah ini ngalihnya. Situ pautnya. Kada mau zuhud di situ, jujud. Anu, ini mah, wal fa innal mar'a ma'a man ahab. Lalu Habib Abdullah itu sidin menyatakan masa kali guru, jangan nyawa bakawan kecuali urang nang takwa dan berdasarkan ilmu dan urang nang zuhud dari dunia. Jelasnya, oh, itu tah. Jelasnya, kan min itu ya kalau bayan, ba'id wa bayin wabtadi' bil amkinah bimin. Ujar Alfiyah, wa qad ta'di bi ba'dil azminah. Alfiyah Ibnu Malik. Guru Saman ini malajari Alfiyah babalik mulai di pahabisan ka pamulaan itu daripada mahirnya, dan pendir sidin tu sama lawan Ibnu Wakil. Malajari Alfiyah, pendirnya sidin ini pas Ibnu Wakil, nang kaya hafal lawan Ibnu Wakil dah. Spesialis ilmu alat. Jadi ilmu alat sidin ini manutupi kawalian sidin. Urang-urang saleh itu pintar-pintar manutupi, manukup-nukupi, manukup-nukup itu pintar banarnya. Ditukupinya lawan ilmu alat, jadi urang kada tahu lagi lawan kasalehannya. Sampai ada ulama Martapura baucap, bahari jar kada ada kisah wali-wali, cuma tuan guru minta jajar. Ai, urang manukupi ngan situ aja. Padahal tuan guru mun tabaca kitab kisah wali-wali, tahu ai inya. Iya tak? Manukupi Imam Syafi'i, walinya wali autad. Ujar urang nang wali jua nah, madahakan nah kadudukannya, manukupiakan kawaliannya dengan fikihnya, dengan mazhab fikihnya. Jadi nang masyhur cuma ulama fikih, padahal wali autad. Syekh Amin Qutbi manukupi kakutupannya, ya kah? Ya kah? Dengan ilmu alat. Ujar arwah Julak, lamun batakun lawan Amin masalah tafsir, tuh lawan guru nitu Nazin Abdul Qadir Mendeleng. Mun batakun pulang masalah misalnya napa hadis, tuh datangi lah nitu Umar Hamdan ka siapa kah. Amun batakun nahu, hanyar sidin jawab. Jadi manukupi kaharatannya dengan nahunya. Syekh Amin tak. Nang itu pulang pabila urang batakun kena nahu, takun lawan Amin. Nang si ahli hadis nih ditakuni nahu, batakun lawan Amin artinya. Coba raminya zaman itu, raminya zaman itu. Urang arwah Mufti Haji Jamaluddin, Mufti lawan Qadi mana dia harat tingginya pangkat Mufti kalo, kada wani mamutusakan hukum itu dan ini kacawali diakuri, diasisi oleh Qadi Abdul Jalil Karang Intan. Pabila ujar Abdul Jalil hiih, hanyar. Padahal nang jadi mufti. Napa sababnya? Karena Qadi Abdul Jalil itu pangkat kaka tatuha umur. Urang bahari. Raminya zaman itu. Raminya. Kanapa nang ini Haji Abdurrahman tu, Haji Adu lawan Haji Jamaluddin lawan artinya anaknya anu Dandak, Rahman Sidik. Nah, nang batiga ini lalu ka Utan, ka Utan situ. Ada Abdul Jalil ini memang urang Utan jua, katuju nang maunjun, cari iwak, itu tah, nang tuju. Nah, di nang batiga ini di sana, ulun handak bamalam, Ka ai. Ulun Julak ai handak bamalam. Sabab Haji Abdurrahman ini sapupu dua kali lawan Haji Abdul Jalil. Haji Jamaluddin Mufti Sungai Jingah sapupu dua kali jua. Haji Abdul Afif pulang, Haji Landak, Datu Landak, sapupu dua kali jua. Nah, kamanakannya yaitu nih Abdurrahman Sidik umpat jua. Jadi nang batiga ni ka sana, apa ngarannya, ka Karang Intan nih. Imbah itu sudah kan bamalam, kalau sudah dulak ayam-ayam nih, kambing-kambing dulak makan apa? Iwak laut aja, iwak sungai aja sudah ini. Bapandernya ini malam hari jam 2-an sudah. Batuntung mujakarahan, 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 mujakarahan. Mulai nahunya, sorofnya sampai kepada nang artinya nang sampai kepada majas dan apa hakikinya ini tadi jam 2 malam. Anu, kaya kita bamasakan artinya makan iwak. Ikam ding ai macam-macam aja, ikam nak ai macam-macam aja. Di mana manukar iwak tangah malam ni nih? Nah, bantal sabigi sorang barabahan ja, aku handak ka jamban baistinja. Turun ai. Mbah turun tadi. Mbah turun nah. Satumat turun sampai ka batang. Untungnya kalau bakamih tu baudu ai kalau lah. Naik bawa sanggang patin. Hidup-hidup. Ah, di mana, Ka? Pian pokoknya nih, inya dasar rajaki ikam. Di mana, Julak? Ujar Daraman Sidik nih, Julak nyambat, jar mana kan lah? Ah, di mana, Julak? Iya am rajaki ikam nih, ada nak ai. Nah, nak bamasakan, nih ada iwak. Rahatan aku tadi baudu, maluncat si sanggang ini lawan patin ka batang, batang ini luas ulun urang bahari, batang ini acak ai entah, sudah. Nang sikungnya pulang maambil anu, apa ngarannya itu tadi nih, anu, Daraman Sidik nih maambil napa ngarannya nih, ini napa ngarannya itu, tampira lawan ampangnya. Rumah urang bahari itu baanjung. Nah, anjungnya itu ada bisi anu tilam, kada ranjang, tilam nang gender ampat, gender lima nitu no, tinggi-tinggi. Diandak situ dibuncus ini anu tampira, dipasang apanya, anu lukah apa, anu apa, anu ampang, diburu oleh Daraman Sidik nih, diburu-buru dua jalin sapat. Datang di mana kada ada banyu. Dua jalin sapat. Kan? Mufti Jamaluddin pulang ka dapur mambawa napa? Mambawa belek puang, dabung, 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 kadada, dibalik beleknya. Puang kalau kada isinya, diangkat, pakai napa? Hibak baras. Tatawaan, tatawaan, geli-geli, Haji Adu geli jua tatawa, batuk, handak baludah, buka jandela. Nah, batang gatah nang karing masuk, tatak ai gasan kayunya. Raminya, pada terjadi bamasakan. Tuntung makanan, ulaman kadada. Tasarah ikam aja mun baulaman jar sidin. Turun ka anu, ka hadapan rumah nah. Kan nya ada anu kursian tu nah, hadapan rumah tu dudukan. Kalau baangin-angin madang subuh urang nah. Mudahan tu nah. Ada pohon anu nangka, nangka Jepang, nangka Belanda. Situ kada. Nah, bengkok-bengkok, bengkok-bengkok. Anum banar mun bengkok tu, mantah banar bengkok. Mantah banar. Sikung naik menjapai, menjapai, habis semunyaan dijapai, kadada karas semunyaan. Nah, dia kada temakan nang kita ulaman. Napa jar, jar Haji Jalil. Nah, anu nih, kalau pina ada nang masak nih, mbah napa jar sidin, mantah samunyaannya. Nang itu pang jar sidin nang di bawah itu bengkok. Jar nang sikung ulun tiga kali japai, sikung ulun ampat kali karas. Itu aja sidin. Turun sidin, Jalil mah dijapai sidin, gugur ke tangan sidin. Lamak masak, masak kan. Lamah itu sini. Nantang banyak sidin japai masak. Dimapa itulah urang bahari. Amun sudah nang Ih, bujur jua sudah. Ma yataqarrabu ilayyal mutaqarribun bimithli adai maftaradtu alaihim. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. فإذا أحببته كنت سمعه، كنت بصره، كنت لسانه، كنت يده، كنت قلبه. Nah, ini napa lagi? Hatinya bergerak jadi, tangannya mencapai jadi. Napa lagi? Ya, mun kita wayahini urang awamul awam masang napa? Tempirai di Padang jua pulang nih, masang apa pulang tadi? Ampang tadi. Sekalinya isinya ulut dua. Napa tak? Walut tadi. Kan urang bahara. Handak bagagayaan nih. Kadanya seher pang. Dasar bujur-bujur. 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 Wah, ini kisahnya lagi. Urang soleh-soleh nih hari. Nah, barangnya, jadi mudah-mudahan ya, wayah-wayah ingat kita kirimi Fatihah. Apang disuruh mencintai urang soleh. Urang soleh itu mati hidupnya sawa-sawa. Kalu pang nang hidup aja urang soleh dikasihi, nang mati pang dua sudah kita jangan mengasihi lagi, malu mati jua aja. Itu pang sawa-sawa aja. Sawa-sawa aja, الأحياء منهم والأموات. Jangan nyawa mengasihi kecuali urang soleh aja di sini. من عباد الله الصالحين. Nah, وأوليائه. Nah, apa arti soleh? Apa arti wali? Lalu sambungannya المؤمنين. Artinya cintailah urang baiman. Nah, itu aja sudah. Siapa urang soleh? Yaitu urang baiman. Siapa urang wali? Yaitu urang baiman. Bisa. Jelas ada? Nah, itu jelas. فإن المرء مع من أحب في الدنيا والآخرة كما في الحديث الصحيح. وكما قال عليه الصلاة والسلام: المرء مع جليسه، والمرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل. قال عليه الصلاة والسلام: الجليس الصالح خير من الوحدة، والوحدة خير من جليس السوء. فصحبة المتقين والصالحين قربة إلى الله تعالى. Tandanya urang parak lawan Allah Ta'ala, sahabatnya itulah nang soleh. Bisa. وهي الصحبة المحمودة المشكورة، وفي فضلها وردت الأخبار والآثار الكثيرة، وهي المحبة لله وفي الله التي عظم فضلها وارتفع قدرها ومحلها من الدين. وأما صحبة الأشرار ومن لا خير في صحبتهم من الغافلين المعرضين عن الله وعن الدار الآخرة فهي الصحبة المذمومة الممقوتة، لأن أهل الشر والفساد يتعين بغضهم في الله ويجب، bujur kah? وتجب مباعدتهم ومجانبتهم. ذلك من الهمة في الدين. من أحب في الله ولله من برأ، ومن أحب في الله ولله من برأ من عباد الله واتقى أبغض لا محالة من عصى الله وأعرض عن طاعته، فإن الحب في الله والبغض في الله متلازمان لا يصير أحدهما بدون الآخر. هما من الدين بمنزلة عالية رفيعة. قال صلى الله عليه وسلم: أوثق عرى الإيمان, ya kan? Nang paling kuat daripada pengikat iman, الحب في الله والبغض في الله. Pengikat, nah. Jadi diumpamakan nang kaya binatang lah, kada diikat, bukahnya tapacul. Apalagi ya? قال عليه الصلاة والسلام: أفضل الأعمال الحب في الله والبغض في الله. وقال عليه الصلاة والسلام: وهل الدين إلا الحب في الله والبغض في الله. الحديث. وأوحى الله إلى عيسى عليه السلام: لو عبدتني بعبادة أهل السماء وأهل الأرض وحب في ليس وبغض في ليس ما نفعك ذلك عندي. Jadi isinya sama sekali ibadah adalah mahabbah fillah. Itu adalah intisari daripada seluruh ibadah. الحديث. وقال عليه السلام: عيسى: تحببوا إلى الله ببغض أهل المعاصي، وتقربوا إلى الله بالبعد عنهم، وطلبوا رضا الله بسخطهم وتسخطهم. قال الحسن البصري: مقاطعة القاصر قربان إلى الله. انتهى. فتبين مما ذكرنا أنه ينبغي للمؤمن ويتعين عليه أن يحب أهل الخير والدين والعلم والصلاح أحياء وأمواتا، ya kan? Sama-samanya. ويبغض أهل الباطل والفساد والظلم والفسوق أحياء وأمواتا. ينبغي له أيضا أن يحذر صحبة الأخيار والأبرار، ويجتنب صحبة الأشرار. الحديث: لا تصحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. وأن من لم يجد مؤمنا تقيا برا صالحا يصحبه ويعاشره فالعزلة والانفراد خير له وأصلح من مخالطة أهل الشر. فإن خلطة المفسدين عظيم ضررها كثير شرها، فيها آفات كثيرة وبلية هائلة عاجلة، هائلة itu membahayakan. عاجلة. ومنها استراق الطبع من الطبع من حيث لا يشعر الإنسان. منها أنه شديد الغفلة والإعراض عن طاعة الله, itu تقتضي الأنس بهم والميل إلى ما هم أهله من سوء الحال، وتهون على القلب وقوع المعاصي، وتجر إلى التشبه بهم والاستحسان لأقوالهم وأفعالهم. في ذلك يقول الشاعر: عن المرء لا تسل وسل عن القرين، فكل قرين بالمقارن يقتدي. Ada nang muqarinin nyambat. وقال الآخر: ما يبرئ الجرباء قرب سليمة منها، ولكن السليمة تجرب إرا. وبهذا السبيل تحرق ما في الخطى. والله سبحانه وتعالى أعلم. Ada sedikit waktu. Bismillahirrahmanirrahim. قال رحمه الله تعالى. Mana? Mana inggannya? وقد رأيت situ kah? Hah? Iya, وقد رأيت ya kah? لسيدي أبي الحسن الشاذلي رضي الله عنه كلاما حسنا مناسبا لما ذكره المؤلف رحمه الله من الترقي في الأحوال وظهور النقص في رؤية الكمال. فرأيت أن, artinya di sini adalah menyatakan bahwasanya orang-orang yang apa, tinggi pangkatnya itu merasa dirinya itu kurang. فرأيت أن أفتتح هنا بنصه لما فيه من سني الفوائد وشريط المقاصد. قال رضي الله عنه: اعلم أنك إذا أردت أن يكون لك نصيب من مال أولياء الله تعالى فعليك برب الناس جملة إلا من يدلك على الله تعالى بإشارة صادقة وعمل ثابتة لا ينقضها كتاب ولا سنة. وأعرض عن الدنيا بالكلية ولا تكن ممن يعرض عنها ليعطى شيئا على ذلك، بل كن في ذلك عبدا لله أمرك أن ترقب عدوه، فإن أتيت بهاتين الخصلتين الإعراض عن الناس والزهد في الدنيا فأقم مع الله بالمراقبة والتزام التوبة والرعاية والاستغفار والإنابة والحضور أقام للاستقامة. Ujar Abul Hasan Asy-Syadzali, nah, ketahui olehmu apabila engkau itu ingin mendapat keberkatan daripada wali-wali, maka sagianya engkau itu adalah selalu anu, jangan menggaduhi manusia seluruhnya, kecuali bateman lawan urang nang manuduhakan ikam mengenal Allah. Dengan isyarat yang benar inya manuduhakan tadi, dan dengan gawiannya nang bujur, nang tidak bertentangan dengan kitab dan sunnah. Nah, kemudian sesudah engkau itu menjauhi dunia, apa, menjauhi manusia samunyaannya, kecuali manusia nang menuduhakan ikam makrifat kepada Allah, anu, lalu ditambah lagi, berpalinglah daripada keduniaan sama sekali. Tapi jangan sampai berpaling niatan supaya dibari urang. Nah, kemudian, apabila engkau melaksanakan dua macam itu, pertama meninggalkan manusia, yang kedua zuhud dari dunia, maka tugas hanya menjaga hati jangan sampai duduk di katuhanan. Nah, dan hendaklah senantiasa, artinya memperbanyak taubat dan istighfar dan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah ujar sidin apabila ikam hendak mendapat keberkatan daripada semunyaan wali-wali. تفسير هذه الوجوه الأربعة أن تكن عبدا لله فيما تأتي وما تذر. Engkau baibadahlah nang wajib, nang sunat sakadar. وتراقب قلبك, nang ianya manjaga hati. ألا يرى قلبك في المملكة شيئا غير. Bahwa hati engkau dijaga, jangan sampai engkau memandang ada orang lain nang punya milik selain dari Allah. فإن أتيت بها, apabila engkau sudah melaksanakan ini, nang wajib digawi, nang sunat sakadarnya, dan hati dijaga jangan sampai ada mayakinakan bahwa ada nang bisi milik selain dari Allah. Sasudah itu, niscaya kena ada kena seruan-seruan daripada Allah. نادتك هواتف الحق من أنوار العز أنك قد عميت عن طريق الرشد. Bahwasanya engkau itu belum melihat jalan kebenaran. من أين لك القيام مع الله بالمراقبة وأنت تسمع. Sasudah itu kena kita menjaga, menjaga, menjaga. Lalu timbul kena. Kawalah nyawa menjaga, mun kada unda nang menulungi, timbul nitu kena dibari paham. Lalu lepas daripada perasaan sorong nang menjaga tadi. Timbul di situ adalah pertulungan. Nah, terlihat pertulungan aja lagi. Nang dilihat itu pertulungan aja lagi. Kadada melihat diri lagi. Melihat pertulungan. Tidak lagi melihat lawan nang ditolong. Kalau nang ditolong, ya awak sorong. Nang dilihat itu pertulungan Allah. Itu kena paham sorong ulun aja, kada kawa dipander ka lain, kada kawa mamander. Nya malam jazuk ni, kada kawa. Nah, itu ciri-cirinya urang nang maamalakan nang wajib sudah, nang sunat sabahagian, lawan muraqabah tadi, bahwasanya semunyaan milik Tuhan, semunyaan milik Tuhan, semunyaan milik Tuhan, semunyaan milik Tuhan. Apabila tetap diamalakan itu, timbul kena Tuhan menuduhakan kasalahan kita. Kasalahan kita itu yaitu tapandang kita, kada tapandang pertulungan. Nah, itu. Karena hilang memandang kita tuh, nang dipandang tuh pertulungan aja, nang kalihatan itu, kalihatan nang hati, napa jar? Ya kada kawa tadi pang dipandang. Ini kan perasaan gitu urang ini. Dasar nyata, pertulungan Tuhan tuh dasar nyata, kan dasar nyata tah. Pertulungan tuh dasar nyata, manusia. Kada kawa dipandir lagi nih tuh. Nah, wa kana Allah ala kulli syai'in. Tuhan kalau nang raqibah, kita lah nang muraqib. Kada Tuhan. Nah, itu artinya sudah baalih tuh. Nah, benar. Wa hunalika yudrikuka minal haya ma yahmiluka ala taubah mimma dhanantu annahu qaribun. Nah, lalu di situ timbul kena akhlak, yaitu kita itu malu. Faltazimit taubah birri'ayah li qalbi alla tashhada laka minka bihalin fata'uda ila ma kharajta. Maka jagalah yang demikian itu tadi. Nang jangan sampai artinya anu tapandang nang lain dari pertulungan tadi. Fa in sahhat hadhihi minka. Nah, apabila bujur sudah memandang pertulungan, timbul lagi Tuhan anu baucap. Ujar Tuhan, at-taubatu minhu badat. Taubat itu unda jua nang maulahnya. Nah. Asalnya mintu, uma ja supannya aku, supannya aku. Lalu menjaga nyawa lah nang menjaga. Unda nang menjaga ke nyawa. Bisa. Lalu astagfirullah. Unda nang manaubatakan nyawa, kadanya nyawa pang batobat. Pulang ditagur. Samunyaan saraba unda nah. Saraba unda nang timbul, saraba unda aja nah di hati nih. Nah, itu tadi. Apalagi ja, wasytighaluka bima huwa wasfun laka hijab min amradik. Fahunaka tazharu awsafuh. Lalu fatasta'idzu billahi minha. Wa ta'khudhu fil istighfar wal inabah. Wal istighfaru talabus sitri. Arti istighfar itu minta tutupiakan. Minta tutupiakan. Ini Allah Ta'ala itu bersifat ilmu. Nah, dan bersifat satar. Nah, itu di dalam kitab sudah kayak itu, di dalam kitab tuh, ilmu itu pasti lalawanannya, anu, awalnya ilmu itu lalawanannya satar. Ilmu tah lalawanannya sitir, alim lalawanannya satir. Satar itu alim kawalnya, apabila alim kawalnya satar. Satarnya, satarnya. Iya tah, kaya itu. Alim kawalnya satar. Satar. Nya wal istighfar talabus sitri min awsafika birruju' ila awsafik. Fa in kunta bi hadhihi sifah ahla istighfar wal inabah, nadaka min qarib, ikhda' li ahkami wa da' anka munazir. Lamun ikam bujur-bujur artinya sudah menyerah lawan diaku, ya kah? Nah, jaga, jangan ada lagi sangkal, mangkal, tahalang. Jangan ada lagi di mata kah, di mana kah, jangan ada yang tahalang, rasa tahalang, tahalang, tahalang. Jangan ada lagi. Nah, itu ikhda' li ahkami wa da' anka munaza'ati. Wastaqim ma'a iradati bi rafdi iradatika. Urfud iradatak. Istaqim ma'a iradati. Ay la murada lak illa muradi. Wa innama hiya rububiyatun. Iradah itu rububiyah. Al-iradah rububiyah tawallat ubudiyah. Wa kun abdan mamlukan la taqdiru ala syai'in. Ay anta abdun, anta mamlukun, anta la qudrata lak. Famata ra'aita minka qudratan wakkaltuka ilaiha wa ana bikulli syai'in alim. Fa in sahha laka hadzal bab wa lazimtahu asyrafta min hunalik ala asrarin ghaibiyyatin wa ulumin ladunniyatin la takadu tasma' min ahadin minal alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillah. مولانا قضينا، ونحمده على نعماه فينا. توسلنا به في كل أمر، غياث الخلق رب العالمين. وبالأسماء ما وردت بنص، وما بالغيب مخزونا مصونا. وكل كتاب أنزله تعالى، وقرآن شفاء للمؤمنين. بكل طوائف الأملاك ندعو، بما في غيب ربي أجمعين. وبالهادي توسلنا وذبنا، وكل الأنبياء والمرسلين، وآلهم مع الأصحاب جمعا توسلنا، وكل التابعين. وبالعلماء بأمر الله طرا، وكل الأولياء والصالحين. أخص به الإمام القطب حقا، وليا تاج العارفين. رقى في رتبة التمكين مرقا، وقد جمع الشريعة واليقين. وذكر العيدروس القطب أجلى عن القلب الصدى للصادقين. عفيف الدين محي الدين حقا، له تعظيمنا وبه اهتدينا. ولا ننسى كمال الدين سعدا، عظيم الحال تاج العابدين. بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يعم الحاضرين، ولطف شامل ودوام ستر، وغفران لكل المذنبين. ونختمها بتحصين عظيم بحول الله لا يقدر علينا، وستر الله مسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا. ونختم بالصلاة على محمد إمام كل خير شافعنا. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والأخوان. وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين رب أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عز الحب وآله وصحبه عداد طس السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. من وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء. وعلى الصحب آل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. ولا تولنا وليا سواك وتجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فاتحة. الله يعفو عنا وعن والدينا وعن أولادنا وعن مشايخنا وعن معلمينا وعن الوقوف علينا وعن جميع المسلمين. الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ والجسد والرتبة النصر. أن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والضلال. أن الله بسيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وبطن. أن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة. أن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد. وأن الله يحفظ علينا دين الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ملك وعافية إلى حضرة النبي. الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارزقنا من العقول أوفرها، ومن الأذهان أصفاها، ومن الأعمال أزكاها، ومن الأخلاق أطيبها، ومن الأرزاق أجزلها، ومن العافية أكملها، ومن الدنيا خيرها، ومن الآخرة نعيمها. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا كريم.